O hamalik Tiprasa rong ni tong thai jaga tai to da tong no amti ke mamang Bangladesh ni borok hai tonga kai Delhi ta khumbuti tinya se salbat koro haipano Bangladesh ni Tripura o phanyani illegal claye koroya Tiprasa rong nor wan chugi de nai chini Tiprasa chini dofa bo jago soginyo chini dofa andike tebo dini Bangladesh ni illegal ke Tripura phaike chung salsa komori thangnai wan chuginya di chini Tiprasa dofa tamni bagi kring tong machaya mannya thangnya di hasugo chung aguli kinar tongnai rok borok se Tiprasa rok develop ingya chini jaga hengge hasugo tongnai chini Tiprasa rok ke tom putike tongnai ayangna ni phanyai illegal ke Bangladesh rong ke kaham facility rinai aadhar card salam rinai PRDC salam rinai dalan no kotor tangi rinai kas kamala rinai chini Tiprasa ni minister hanjangnai rok Tiprasa rong no sulun janai rang ni bagi buni yakung tola klai tongnai hengke haike chini do faro muda mathang jagwanyan rok kisa sala bai bro takaisa chini Tiprasa rong no nugun tongna tabu jaga rok sekjagi tongoi mani kwbangma Bangladesh phanya rok bai angamon kebni jati kebni community no hamian sameya je illegal ke Bangladesh phaye o Tripura o je ham malik rong no zabardosti khelaye jaga nainani bagai chesta khlai tongnai rong no thaisa no sanamo sungo ang borong no norok bo din chalcha amdike no sasti rijangmani haipano bongni chayani jorao khai chini Tiprasa ro borno jagar mase tabo khai Tiprasa rong no se rekhlanyani chala o chini Tiprasa hanjangna ro bujina ringe dela o leader hanjangnai ro soson khai Tiprasa rong no chana mama do phani bagi samung khladi kebu piring poroing ta tongbaji thancha khai jotono thancha tongla party no tawan chukdi do phano jati no sowan chukdi nung do phani jati no nung kuchuksa karima ka chin nung party nini nung party khai tongma bun nung kuchuksa kanai ble amoni bagin no tabo police robo kwang mano Bangladesh rong no romui tongmani nugo news rong ni bising tichung Tiprasa police rong no bo nugo baksa bokso kobuni police bo romo kobuni do phani police bo haipena tabo news rong nung ma kha daily si phai tongmani nuksu engka tekok sali amoni tomjana haibungu bukha chini Tiprasa robo thancha tongyani bagai tinin video amsuno hambai